Neli Karbi Jutang Jubat Asong maiphu lapen tiri amei ahin pen akehai Christine Teron lapen alangli sangho atum, alanglitum kabor-ipon Karbi rap song mate Karbi lun heloi laso kachepate ponthek apot suri suri akardom, suri suri kachoro pajirlo. Lapen anpar labangso kachepate along anuttin kachepatedun lun heloi alunsepo atum, alunsepi atum aphanta arnam pharo along neli ho anghangsi hirjume pajirlo. Kemingthe kevangjilang apor ahut Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso angkang along sitame keparlo ponji aphan nelitum Karbi Jutang Jubat Asong ahin pen matha ponji. Si anuttin labangso lun heloi alunsepo alunsepi anparta kacharipon Christine Teron aphan puthot ning aklong akardom pajirthusi neli hirjume asang pajirdunlo.